mizere amatizalia chonchi ndi mashini aja amakuonetsani nyamata uja ya ndiye timazula mizere 10 kusandutsa mzere umodzi cholinga choti mashini athuwo adzakolole bwino adzamenye bwino timati kuomba amadzango bwera ubati chimaenda chimashini icho ndi chimakolola chili ndi zala zache pansipo naziona ya zimenezo ndi zimatenga kumameza basi zikamaga zikulowa zikalavula kwina kwake zikalavula ndi chimene timakhuthulano nyemba zikadzaza mmenemo mu telera zikatero kupita kuje ku top shed ndiye tifike poti tikumenya ndiye sitimangofikira kuti tazula basi nkuyamba kumenya ayi timayamba tayembekezera kwa milungu iwiri kuti ziume ifuka zili ndi chiwisi tikatero milungu iwiri yatha mulungu wachitatu timabwera nimwesya mashini athu kudzayeza tikayeza tikapeza ma percentage 13.5 to 14.5% ndekuti mashini ajatuza kuti tiyenera kumenya tsopano ndiye timapita ku shop kukapempha matraki ano kwanza athu madriver kuti adzatichitire ndiye tikatero timabwera kumenya zimenezi mkati mwa kumenya muja pamapezeka kuti ayenera kutenga nyemba zija kupita nazo ku top shed. Ku top shed akakiline konse zonse dongo sonse lili kumene koko. Ndithudi moti nomkapipiza mawu kwa bamusa head driver aja sanga kane ndikutere kunde kuti akudziwa kuti ntchito imene kuti ipezeke chonchi tipanga tonse iwo kuti gaulira timalumikizana mpaka nofikira na stage yafikayo ndi chifukwa chache tikutenga nyemba zino nawo ku top shed kukazika mmapaki koma titayamba tazikirini ndi anthu koma pozula timalemba anthu athu 100 oti azule munda within ndikuomba kokha 10 kuika kujeni modzi ndithu bwana ndiye ine ndikuthokozani kwambiri sindingathopita patali koma ndithokoza ntchito pano kuti itso ngati wafika pano wachikulire se zizitendera bwino tikukupemphani tu bwana mukuona tu mmene tikugwirira mutiyengezerepo mphamvu famu kuyamba kumene kuku ndife yamba panopo ndiye tikupemphani ndithu mutithandizire kuti ziyende bwino tsono Jim ndi Chris akuthandizeni kuti inonso muzikondwa zedi mwakhala pano 22 years. It's not a joke. Thank you, Mr. Hosa. Thank you very much. And we appreciate it very much. Your Excellency, just a few words from our head of HR. Okay. It has to be very brief. Bwana State President, Madam State President, takulandeni kwambiri ku Demeter Farm. Takulandirani ku Demeter Farm. Ife ndi wokondwa kwambiri kubwera kwanu kudzationa monga amene anenera Mr. Nkolokosa kuti ndi madalitso amene atigwera tilibe zokamba zambiri kwathu ndi kuthokoza kungokuwuzaniko pang'ono pafamo pano tikakhala kuti tili pa off season timakhala ndi anthu okwana 500 koma tikakhala kuti tili pa season amapitirira 800 anthu amenewo amachokera mmati amene atizungulira ya STA Mpirisi, STA Pimbi, atiye Nkaya, atiye Stola kutsidya kwa Mtsinje ndi STA Kapita amabwera sitimagwira nawo ntchito pompano ndithu bwana State President takuthokozani kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu ambuye akudalitseni.
zikomo. Sorry, yes. Yeah, exactly. Pamenepo ndithu tamva kuyankhula kwa akuluakulu ena a malo ano amene amafotokozera mtsogoleri wa dziko lino komanso a first lady za zimene amachita malo ano. Tikukamba kuti ali mbali imene nyemba zimenezi zikuoneka kuti zakhwima ndithu zafika zoti zayamba kuuma. Ndiye padakali pano a president pamodzi ndi a first lady akuona ndithu nyemba zimene zilipo pa kadali pano. Kungofuna kungoona kuti kodi a president akuoneka kuti 2 next week. 2 weeks tiyamba kuzula kumenya zikomo bwana, zikomo kwambiri. Amenewo ndithu ndi president ndipo amayankhula ndi akuluakulu ena pano makamaka pa nkhani ya munda umenewu kuti kodi muyamba kukolola liti akuti ayitikolola ndithu 2 weeks yomwe ibwera tikatamba kumenya nyemba zimenezi. Para kadali pano a president pamodzi ndi akuluakulu akuno a first lady komanso tonapo inaka malo ano komanso mafumu anduna zamalimidwe asamkawanale pamenepo ndi akuluakulu osiyanasiyana pano akufuna kutengeka chithunzi kuti chizakhale chikumbutso ndithu kutsogolo kuno kuti azadziwe kuti ayi a president anabwera malo ano. Ine ndi Blessings Kanache ndifuna kuthokozeni mlali pamenepo tikhala padakali pano. A president akachoka malo ano akupita ku malo ena kumene ndi ku Balaka Portland Cement Integrated Plant Construction Site. Ndiye ife tithamangira kumeneko padakali pano opezana kuona pa program otsatirawa ndi kumvera pa MBC Radio 1 kufikira nthawi imene tikumanenso mbali ina mwakomanonse.